tsiab peb caug nyob rau hauv xeev Xiav Khuam. Nyob zoo phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav coj peb mus saib peb tej txuj ci Hmoob uas yav ntuj puag thaum ub uas yog peb tej niam tej txiv los yog tej pog tej yawg, lawv yeej tau ua los tau ntev ntev niaj ntau xyoo no lawm. Yog li ntawd hnub no kuv yuav coj peb mus saib txog hais tias peb tsoom kwv tij Hmoob sawv daws lawv muaj tej txuj ci zoo npaum li cas nyob rau li cas rau hauv no thiab. Tsis tag li ntawd kuv kuj yuav coj peb mus saib cov ntxhais Hmoob zoo nkauj nyob rau hauv lub tshav pob nyob rau ntawm no thiab. Yog li ntawd cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv sawv daws, nej sib cog nrog kuv peb mus ua ke mus saib peb Hmoob li txuj ci raws li poj ua cia yawm ua tseg nyob rau ntawm no thiab. Xws li ntawm no nws kuj yog raws li peb Hmoob txoj kev cai yav ntuj puag thaum ub, tej niam tej txiv los yog cov pog cov yawg sawv daws lawv yeej ib txwm ua txog ib cim paj tsiab peb caug yuav los ces peb yeej npaj tuav ncuav li no cia thiaj li tau ci noj raws rau lub xyoo tshiab thiab. Cov uas lawv ho muaj cov ncuav dab los lawv kuj yuav puab lub ncuav dab uas yog lub ncuav loj loj ntawd ces raws li tej laus luag ib txwm hais tias yog lub ncuav dab no na yom. Ces peb Hmoob txuj ci peb yeej muaj tshwm sim li no los tau ntev niaj ntau xyoo lawm. Tsis tsaug ntug. Yog los ntev ne qhaiv. Tus cov neb ob tug dauj neb ntev dhau. Ob tug dauj neb loj, lawv ua lub dab phim ob tug dauj me. Ob tug dauj me me. Dab huab yaj loj loj li ua dauj loj loj. Nyob rau ntawm no los kuj yog peb cov ntxhais Hmoob uas lawv tuaj mus puav pob coob coob li peb sawv daws tau pom nyob rau ntawm no. Yog li ntawd hnub no kuv yuav mus thaij li ob peb leeg cov hluas nkauj xws li nej pom kiag tus hnav lub tsho liab liab nyob rau ntawm no, kuv mam li mus nug nws tus lej xov tooj rau peb sawv daws nyob rau ntawm no thiab seb leej twg nyiam los hu rau nws tau. Nws tus xov tooj yog 02097350510. Yog leej twg nyiam thiab txaus siab hu nrog nws tham tau, tseem tsis tau muaj tus hlub li na. Tus txuas ntxiv ntawm no los kuj yog ib tug ntxhais loj siab ntshua zoo nkauj kawg nkaus li. Yog li kuv mam li nug nws tus xov tooj rau peb sawv daws thiab. Nws tus xov tooj xws li yog 02098823094. Ib xyoos puag ncig 12 lub hlis tig rov qab los txog rau peb lub xyoos tshiab dua ib zaug ntxiv. Yog li ntawd peb cov tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus cia siab ntsoov hnub no thiaj li tau nti zaj tuaj mus ncig ua si lom zem xauv npo. Xws li tus hluas nkauj uas nej tseem tab tom pom nws luag ntxhi zoo nkauj kawg nkaus nyob rau ntawm no, nws kuj yog ib tug ntxhais Hmoob uas loj siab ntshua zoo nkauj ntxhi hlub kawg nkaus li. Yog li ntawd nws nyob rau sab nram lawv lub nroog Noom Hej tuaj. Yog li cov phooj cov ywg sawv daws, kuv mam li mus nrog nws tham thiab mus nug nws tus lej xov tooj los yog tus Facebook rau nej sawv daws. Kuv kuj thov zam txim uas kuv tsis tso nws cov suab lus rau nej tau hnov, vim yog hais tias lawv cov suab paj nruag nyob rau ntawm no nws nrov loj dhau lawm ces tso los nws tsis zoo thiab nej yuav tsis hnov zoo, kuv thiaj li tau ua li no thiab tso nws tus Facebook los yog tus npws rau ntawm no rau peb sawv daws tau saib tau pom xwb thiab mus saib mus add nws ho mus nrog nws tham seb nws puas txaus siab los ua yus tus hlub los yog yus tus phooj ywg. Raws li ntawm nws tej zaum nws kuj tsis tau muaj tus hlub thiab, nws tus Facebook yog tus tawm nyob rau ntawm no. Yog li ntawd cov phooj ywg sawv daws nej mus nrog nws tham seb nws puas yuav txaus siab rau peb sawv daws thiab. Txog peb lub paj tsiab peb caug tej me liab me cuam los nyob kho siab zim. Yog li ntawd hnub no peb lub paj tsiab peb caug nyob rau hauv xeev Xiav Khuam, lawv kuj tau tuaj mus ua si lom zem xauv npo xws li nej pom nyob rau ntawm no lawm. Hnub no nyob rau hnub thib peb uas yog hnub tim 25 lawm, lawv twb tuaj mus ua si, tej tub ntxhais hluas los tuaj mus ua dwb daws sib khawm li nej pom nyob rau ntawm no, nce tuaj mus rau saum lawv lub roob uas yog lub roob Ntxhws. Lawv tej tub ntxhais hluas sawv daws tuaj mus ncig ua si lom zem xauv npo nyob rau saum no xwb. Ib xyoos puag ncig peb lub paj tsiab peb caug tsuas muaj ib zaug xwb, yuav tsum tau tuaj mus ncig ua si kom lom lom zem raws li peb lub xyoo tshiab, raws li peb tej niam tej txiv tej pog tej yawg sawv daws tau ua muaj tseg yav ntuj puag thaum ub. Yog li ntawd hnub no nws yog ib hnub zoo rau peb cov tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus tuaj mus xaiv txij xaiv nkawm. Yus yuav tsum tau tuaj mus xaiv yus tus txij tus nkawm nyob rau ntawm lub paj tsiab peb caug. Tsis tag li ntawd, nyob rau ntawm no los kuj tseem muaj peb cov tub ntxhais hluas uas muaj lub tsab peev xwm tuaj mus tshuab raj tshuab ncas nyob rau hauv peb lub paj tsiab peb caug hauv xeev Xiav Khuam no thiab. Xws li tus tub hluas uas tseem los tshuab raj nyob rau ntawm no, nws kuj yog ib tug tub hluas uas muaj peev xwm kawg nkaus nyob rau sab Xam Nuam tuaj. Nws kuj tau tuaj tshuab lub suab raj no pub rau peb cov niam cov txiv sawv daws tau mloog nyob rau hauv peb lub paj tsiab peb caug ua ke lom zem nyob rau ntawm no thiab. Peb cov tub cov ntxhais nyob rau txheej tam sim no, suav tsawg tsawg leej tsawg tus lawm xwb thiaj li txawj tshuab raj los yog txawj hais kwv txhiaj. Nyob rau txheej tam sim no ces tsis tshua muaj pes tsawg lawm. Yog li ntawd cov tub hluas los yog cov hluas hluas uas muaj lub peev xwm zoo zoo li tej tug no ces suav tsawg tsawg leej tsawg tus lawm xwb. Xyoo no peb lub paj tsiab peb caug nyob rau hauv xeev Xiav Khuam no lawv kuj ua si ua kev lom zem ntau tsav ntau yam nyob rau hauv no thiab. Tsis hais tus laus tus hluas los sawv daws kuj tuaj mus ncig ua si lom zem kawg nkaus li. Peb tej niam tej txiv mas thiaj li txawj tu, tu tau peb tej tub tej ntxhais, tsis hais tus twg los yeej loj siab ntshua zoo nkauj zoo nraug, zoo tau ntxim hlub ntxim nyiam xws li nej tau pom nyob rau ntawm no. Yog li ntawd peb cov ntxhais Hmoob nyob rau hauv xeev Xiav Khuam no kuj yog tib co zoo zoo nkauj xwb. Tsis hais tus nyob deb nyob ze, tus twg tuaj los yeej yog tus zoo zoo nkauj zoo nraug ib yam nkaus li xwb. Yog li ntawd cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv uas nej tau pab txhawb nqa kuv los ua ntu zus, hnub no zoo siab peb lub paj tsiab peb caug los txog ib zaug lawm. Coj nej tuaj mus ncig saib peb cov tub ntxhais hluas nyob rau hauv tshav pob Xiav Khuam ntawm no thiab hais tias muaj cov zoo nkauj zoo nraug zoo li cas. Tus twg yog tias tsis tau los los kuj los koom peb nyob rau hauv Xiav Khuam no thiab, mam li coj nej mus ncig saib cov hluas nkauj zoo zoo nkauj tas zaj tas zog nyob rau hauv no, coj nej mus tham kom tau tus zoo zoo raws li lub siab nyiam raws li lub siab xav thiab. Tsis tas li ntawd nyob rau hauv peb teb chaws Los Tsuas no los kuj tseem muaj ntau ntau lub paj tsiab peb caug tas zog. Peb yuav mus ncig nyob rau nram Vias Cas los kuj tseem muaj, yuav mus rau sab Loob Xas no lawv kuj tseem yuav ua muaj thiab. Xyoo no peb lub paj tsiab peb caug nyob rau Xiav Khuam no muab hais los nws kuj yog tsis tshua lom zem pes tsawg no los kuj yog thiab, vim rau qhov hais tias lawv muab nws ua ua ntej rau lub sij hawm thaum peb tsis tau nkaum toj, ces zoo nkaus li cov tub ntxhais hluas los kuj tsis tshua tuaj, cov nyob deb los tsis muaj cov tuaj thiab, ces zoo nkaus li tsis muaj neeg coob pes tsawg lawm. Tuaj nyob rau ntawm no ces yeej yog cov tsawg thiab cov uas nyob rau ib puag ncig hauv lub nroog Xa Vam hauv no xwb. Tsis tshua muaj cov tuaj deb tuaj coob. Yog li ntawd, nyob rau ntawm no los kuj muaj peb cov tub ntxhais hluas uas mus hu suab paj nruag ua kev lom zem xaus npo nyob rau hauv no tib si los kuj muaj. Nyias muaj nyias lub peev xwm uas yog yus tshwm sim tawm los ib zaug. Yus xav ua koj yus muaj txoj kev lom zem xauv npo nyob nrog rau lub xyoo tshiab ces yus yuav tsum tau mus ua kom raws li yus lub siab ntshaw thiab yus lub siab nyiam. Yog li ntawd, peb cov tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus tsis hais tus hlob tus yau, nej yuav tsum tau xyaum kom nej paub txog rau peb txoj kev cai Hmoob hais tias zoo li cas raws li cas thiab. Tus tsis txawj hu nkauj los kuj xyaum hu nkauj, tus tsis txawj hais kwv txhiaj los xyaum hais kwv txhiaj, tus tsis txawj tshuab nplooj los kuj xyaum tshuab nplooj thiab. Ho tus twb yeej ho txawj hu nkauj txawj kwv txhiaj lawm los kav tsij rau rau siab ntso xyaum thiab. Tsis tag li los kuj tseem muaj peb cov ntxhais Hmoob uas zoo zoo nkauj thiab txawj txawj mus fob las npoos li no rau peb sawv daws tau saib. Peb cov ntxhais Hmoob uas muaj peev xwm no kuj tseem muaj coob muaj ntau tus thiab. Tsis tag li ntawd los lawv kuj los seev cev rau peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws nyob rau hauv lub paj tsiab peb caug xyoo no rau lawv sawv daws tau saib ua txoj kev lom zem thiab. Yog li ntawd, kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus, nej sib cog nrog kuv saib peb ua kev lom zem nyob rau hauv Xiav Khuam no thiab. Txawm hais tias ho ua tau tsis tshua zoo los kuj thov zam txim ntau ntau tag nrho tib si. Tsis tas li ntawd, peb cov niam cov txiv, nej yuav tau qhuab qhia peb cov me tub me nyuam kom xyaum los coj raws li peb cov niam cov txiv los yog cov pog cov yawg yav ntuj puag thaum ub thiab kom lawv ho nco los khaws peb Hmoob tej qub txheej qub teg cia kom nws txhob poob mus. Yog li ntawd peb ib txheej dhau ib tiam, yog hais tias peb tsis khaws thiab peb tsis xyaum los yog peb tsis kawm ces tej zaum nws yuav maj mam ploj ib qho zuj zus mus lawm. Yog li ntawd thiaj li hais rau kom cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg sawv daws, nej cov paub lawm nej yuav tsum tau qhia rau cov tsis tau paub kom lawv mus kawm, lawv thiaj li yuav paub thiaj li yuav txawj, es peb Hmoob tej qub txheej qub teg thiaj li yuav tsis ploj mus. Yog li ntawd, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws, peb lub xyoo tshiab, xyoo 2019 2020 twb los txog lawm tiag tiag. Yog li tsis muaj dab tsi thiab, thov foom ib lo lus zoo kom cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus, nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau peb lub paj tsiab peb caug xyoo tshiab xyoo no kom txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev kaj siab haus huv xwb, mus dab tsi los kom mus kaj rov qab los tsev kom txog vaj txog tsev, mus khwv nyiaj kom tau nyiaj, mus khwv kub kom tau kub, ua txhua tsav txhua yam kom tau raws li lub siab xav xwb. Yog li ntawd, kuv tsuas los ntsib peb li no lawm xwb. Ua tsaug ntau ntau rau cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus uas nej tseem pab txhawb nqa kuv los ua ntu zus thiab. Tsis tag li ntawd, kuj ua tsaug ntau ntau rau txhua leej txhua tus uas nej pab saib kuv thiab. Tsis tag li ntawd los nej kuj ho pab nyem subscribe rau kuv thiab. Ua tsaug ntau ntau.